Un di e reglanan básiko, no na hospital so, pero ful rònt di Aruba i mundialmente, ta bisti mèsk den lugarnan públiko. Pero, hopi di nos no sa kon pa hasi esaki korektamente pa asina yuda nos no kontagiá ku e vírùs. Ban wak Kon esaki ta bai? Esaki ta un surgical mask. Ora di bisti un mask, zòrg pa bo want'é na elastiknan i bo ta pon'é tras di bo horeanan. E parti unda ku tin e waya bo ta tres'é ariba bo nanishi i e parti abou bo ta trek'é bai bou di bo kachete. Zòrg bo primi e waya duru na bo nanishi pa pa e sera ful e parti di ariba di bo kara i pa kubri ful e parti di abou. Na banda tambe ta importante pa e tapa ful bo kara. Ora di kit'ele, bo ta hasi e mesun manera, bo antena elastiknan, zòrg pa bo no touch bo wowo òf bo nanishi òf bo boka i bo por warda bo mask òf bo ta tir'é afó. Semper zòrg pa bo laba bo man òf si no por, desinfektá bo man na momento di kit'ele. E mask bo por bistié mas biaha den un dia, pero pa maksimal bintikuatro ora. Na momento ku e susha òf e muha, e no ta traha mas, dus e ora bo tin ku bent'é afó. Un problema hopi komun pa hendenan ku ta bisti bril ta ku e mask ta hasi bo bril úmedo. Na momento ku bo ta bisti e mask, zòrg pa e mask ta fit bon na bo kara. I ora bo ta bisti bo bril, bo ta pone esaki ariba e mask pa e por tapa e parti pa asina e umedat por bira ménos. Face shield. Sin un masker no ta na bo e protekshon ku bo mester ku ta nesesario. Ora ku bo kita bo mask, na momento di ward'ele, bo por dobla bo mask den dos i bo por ward'é den un por ehèmpel un saku. E masknan ku ta reusabel, bo tin ku laba nan un bes pa dia. Bo por laba nan den wasmashin òf òf bo por lab'ele den un baki ku awa lou ku gewoon detergente normal i laga e masknan seka den aire liber. Ora di ahustá bo mask, nunka mishi ku e parti dilanti di bo mask. Semper mishi ku e partinan na banda. Si bo mester mishi tòg ku e parti meimei, desinfektá bo mannan despues. E mask no tin efekto si e ta abou di bo nanishi òf si e ta abou di bo kachete. Ora di kome òf bebe na lugánan públiko manera bo trabou, bo ta kita bo mask na e manera korekto, desinfektá bo man i zòrg bo mantené bo distansia sosial. Na momento ku bo kaba di kome òf bebe, bo ta bisti bo mask bèk. Si bo ke bisti un mask ku valf, tene kuenta ku esaki no ta protehá e otronan kontra covid. Tin un filter den dje ku no ta filter e vírùs ora bo hala rosea afó. P'esei no ta permití pa bisti mask ku valf na hospital. Pa bo por haya e protekshon máksimo, semper usa bo mask korektamente, pero mantené bo mes na e triángulo, uso di mask, social distancing i labamentu di man òf usa hand sanitizer. I asina huntu nos por kombatié.